Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuzda da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Yüzümdeki bu tatlı gülümsemenin sebebi kıymetli dostlar aslında dün gece saatlerinden beridir. Hepinizin çok yakından bildiği Cumhurbaşkanımız Erdoğan hakkında Donald Trump'ın kullanmış olduğu cümleler. Dün ABD'nin yeni devlet başkanı Donald Trump daha göreve gelmeden aslında yavaş yavaş ABD'nin Suriye dış politikasına ilişkin çok büyük mesajlar vermişti. Aslında birçoğunuz Donald Trump'ın açıklamalarını biliyordur. Tekrardan bugün Donald Trump'ın videosunu koymayacağım. Ama kıymetli dostlar genel itibariyle kenara köşeye Donald Trump'ın Cumhurbaşkanımız Erdoğan hakkında dediklerini kısa kısa not etmiştim. Onları sizlerle paylaşacağım. Mesela Donald Trump Türkiye büyük bir güç vurgusu yapmıştı. Hemen devamında Cumhurbaşkanı Erdoğan çok çetin ve akıllı bir adam demişti. Onun akabinde Erdoğan'la çok iyi anlaştığını belirtmekteydi Donald Trump. Suriye'deki işin arkasındaki gücün Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğunu aktarmaktaydı. Tabii Donald Trump Türk ordusuna da değinmişti dün gece. Donald Trump Erdoğan çok güçlü bir ordu inşa etti ve bu ordu yıllardır savaşıyor fakat tükenmedi, aksine daha da güçlendi demekteydi. Son olarak da Suriye'de ABD askerlerinin öldürülmesini istemiyorum mesajını vermişti. Ve Donald Trump'ın aslında bu açıklamalarıyla birlikte kıymetli dostlar şu anlaşıldı ki Trump'ın göreve gelmesiyle birlikte aslında Türkiye'nin Suriye'de yarım kalan planları da tamamlanmış olacak. Şu an Biden can çekişirmişçesine kıymetli dostlar elinden pek de bir şey gelmiyor ama YPG PKK'ya destek vermeye çalışıyor. İşte ne yapıyor? Aynel Arap'a ABD kuvvetlerini sokuyor. 4-5 tane ABD zırhlısı Aynel Arap şehir merkezinde dolanıyor. Saçma saçma binalara YPG PKK'lar ABD bayrağı asıyor. Bir önceki videoda aktarmıştım. Mesela Donald Trump'ın bu açıklamaları aslında önümüzdeki ABD siyasetinin Suriye'ye ilişkin tutumunda da önemli değişiklikler kaydettirdi. Neydi mesela? Donald Trump'ın bu çıkışı sonrasında kıymetli dostlar ABD'lilerden bölgede bulunan terör örgütü YPG unsurlarını açık bir şekilde o asmış olduğunuz bayrakları indirin mesajı gelmişti. Yani YPG PKK'ların o çok büyük umutlarla sığınmış olduğu liman Trump'ın açıklamaları sonrasında bir gecede yanıp kül olmuştu. Devamında bitti mi? Beyaz Saray'da Donald Trump'a yaranmak için normalde Beyaz Saray sürekli YPG PKK bölgedeki önemli ittifakımız, ortağımız cart curt zırvalayıp dururdu. Ama Beyaz Saray'da mesela kıymetli dostlar Suriye mevzusunda Türkiye ile görüşüyoruz ve Türkiye'nin meşru güvenlik kaygılarını artık anlıyoruz. Türkiye Suriye'de önemli bir aktör açıklaması gelmişti. Daha öncesine YPG PKK'yı desteklerlerdi genelde. Trump'ın dün gece saatlerindeki açıklaması birilerinin hayallerini gerçekten de çok büyük suya düşürdü. Donald Trump'ın açıklaması ülkemizde farklı yorumlandı. Bir kesim gerçekten de Donald Trump'ın doğruları söylediğini düşünürken diğer bir kesim de Donald Trump oyunu kurallarına göre oynuyor. Donald Trump Cumhurbaşkanımız Erdoğan hakkında övgülerde bulunuyorsa bu işte bir tezatlık vardır demekteydi. Bana soracak olursanız mevzunun ne tarafındasınız diye kıymetli dostlar görünen köy kılavuz istemez. Trump'ın açıklamalarına da biz kalmamıştık zaten. Trump, Cumhurbaşkanı Erdoğan Suriye'deki en önemli aktör mü diyor. Sahaya bakın. Sahaya baktığınızda zaten bunu göremiyor musunuz? Bunu göremeyip de ABD'den onay bekliyorsanız bence bu düşünce içerisinde olanlar pek sağlıklı düşünemiyordur. Sahadaki gerçekler bize her şeyi anlatıyor. Donald Trump'ın ne söylediği aslında olayların doğru olup olmadığı açısından pek de önemli değil. Donald Trump'ın söyledikleri sadece ABD'nin bölgedeki varlığından dolayı güzel açıklamalardı. Bunu belirttim. Yani olayların doğruluğundan yana kimsenin şüphesi zaten yoktu. Suriye'deki tek aktör şu an zaten Türkiye'ydi. Yurt dışı yansımaları ne oldu? Görmüş olacağınız üzere kıymetli dostlar burada Yunan basını ne diyordu? Trump Türkiye'ye itibar ediyor. Büyük askeri güç Suriye'nin geleceğinin anahtarıdır diyor diye Yunan basını böyle bir başlık atmıştı. Yunan basının genelinde de tabii ki bugün büyük bir üzüntü hakimdi. Nasıl olur da Trump Türkiye'ye biat eder tarzında haberler geçmekteydi. Karşımızdaki o terör örgütü YPG PKK o derece yarım akıllı ki daha Donald Trump Türkiye Suriye'deki tek aktördür açıklamasını yaptıktan yalnızca 3-5 saat sonra YPG PKK'lılar sanki Trump gece saatlerinde Türkiye'yi övmemiş gibi saçma sapan bir şekilde Trump'tan yardım istediler. Wall Street Journal'da mektup yayınlatan terörist İlham Ahmet aynen şu açıklamaları yapmaktaydı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a baskı yaparak buna engel olabilirsiniz. Türkiye Suriye'de işgale devam ederse bunun sonuçları felaket olacaktır. 200 binden fazla Kürt sivil yerinden edilebilir ve bölgedeki Hristiyan topluluklar da saldırıya uğrar. Amerika'nın Kürtleri terk etmeyeceğine dair vaadi vardı. Kararlı liderliğiniz yaklaşan operasyonları durdurabilir diye kısacası kıymetli dostlar son çırpınışlarını yapmaktalardı. Habere dikkat ettiniz değil mi? Bunlar var ya az çakal değil. Ne diyorlar? Eğer ki Türkiye Suriye'de bir operasyon yaparsa YPG PKK'ya o bölgede yaşayan Hristiyanların da hayatı riske girer. Yani burada Hristiyan kozunu oynuyorlar. Bunlar oynamadık koz bırakmadılar. Trump'a neymiş işte bölgeye Türkiye gelirse Hristiyanlar ölecekmiş. Gördük Halep'te kurtarılan bölgelerdeki kiliselerdeki o papazların açıklamalarını. Hepsi durumdan memnundu. Yani özellikle de yeni Suriye ordusunun harekat yapmış olduğu bölgelerdeki hiçbir kilise papazı yani Türkler veyahut da yeni Suriye ordusu bize işkence, zulüm gösterdi demedi. Aksine ne demektelerdi? Eskiden Esad bize baskı uyguluyordu diyordu. Yani kıymetli dostlar sahada bunların anlattıkları hiçbir şey yaşanmamakta dedim ya. Son çırpınışları. Devamında tabii Trump'ın açıklamaları sonrasında yavaş yavaş İsrail basını da böyle bir hareketlenmeye başladı. İsrail'de de özellikle de yavaş yavaş Türkiye ile acaba karşı karşıya gelir miyiz korkusu an itibariyle başladı. Dün zaten Sayın Devlet Bahçeli'nin bir açıklaması olmuştu. Eğer ki daha da ileriye giderse İsrail artık burun buruna bir temas kaçınılmazdır demişti. Paylaşmıştım sizlerle. Bugün sabah saatlerinde de bilmem İsrail medyası hem Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını görüp hem de Trump'ın açıklamalarını gördükten sonra bu haberi yaptı. Aynen görmüş olacağınız üzere İsrail basını İsrail'de korku Türk ordusu kara saldırısına hazırlanıyor denilmekteydi. Haberin içeriğinde Türk ordusunun artık İsrail'le burun buruna gelebileceğini çünkü Türkiye'nin Suriye sahasında istediği birçok şeyi yaptığından bahsedilmekteydi. Fakat özellikle de şimdi bir tane Yahudi eski İsrailli komutan Türkiye hakkında bir açıklama yapmıştı haberin içeriğinde. Alon Avitar. İsrailli Yarbay Alon Avitar diyordu ki Türkiye hakkında Türkiye Suriye'nin sadece merkezini bile kontrol etse yarın sabah oraya uçamazsınız. Suriye Türkiye'nin bağlı kuruluşu olursa Suriye'deki tüm eylemlerimiz sınırlanacaktır diye İsraillilere bir uyarı niteliğinde açıklamalar yapmaktaydı. Yani bunları ben yazıp çizip söylemiyorum. İsrail basını kendisi söylüyor. İsrailli askerler kendileri söylüyor. Türkiye'nin Suriye'deki etkisinden korkun diyor İsrailliler olarak. Ama halen ne yazık ki içimizde neymiş? Esad'ı Türkiye devirmedi. Kim devirdi? İsrail devirdi. Tek bir tane soru soracağım, mevzuyu kapatacağım. Esad devrinde, Esad döneminde İsrail sanki Suriye'de rahat hareket edemiyor muydu? Yani Esad İsrail'i engelliyor muydu? Golan Tepeleri zaten işgal altındaydı. Veyahut da Esad döneminde de zaten İsrail Suriye'nin her bölgesinde bombardımanlar yapmaz mıydı? İran destekli Şii milisler Suriye sahasında kafasına göre Esad yüzünden hareket ettiğinden dolayı İsrail yine her zaman bombalamaz mıydı? Yani İsrail bugün de bombalıyor. Evet kabul. Ama geçmiş zamanda da bombalamıştı. Yani o yüzden işte Esad'ı İsrail devirdi falan filan. Bunlar var ya gerçekten de ayıp açıklamalar. Dediğim gibi İsrail Suriye sahasına yeni girse hadi bir nebze anlayacağım. Anlamayacağım da hadi oldu diyelim. Ama kıymetli dostlar eğer ki böyle denilirse o sahada çetin bir mücadele veren özellikle de Türkmen boyları Suriye'de yaşayan o Suriye Milli Ordusu'nun mensuplarına çok büyük haksızlık etmiş olursunuz. Çünkü adamlar çetin bir şekilde söke söke kendi vatanlarını kurtardılar. İsrail'in desteği falan yok. Desteği herkes gördü. Göreceği desteği herkes gördü. Jolani'yi herkes gördü değil mi? İşte destek oydu. Jolani İbrahim Kalın'ın şoförlüğünü yaptı mı? Tüm dünyaya da bu mesaj verildi mi? Kim devirmiş oluyor Esad hükümetini o zaman? Doğal olarak Türkiye. Ama ne yazık ki bu konuda hani farklı düşünebilir herkes ama birazcık da mantık çerçevesinde bakıldığında İsrail'in zaten daha öncesinde çok rahat bir şekilde Suriye'de harekat yapabildiğine de dikkat etmek lazım. Yani yeni hükümet geldi de İsrail'in alanı genişlemedi. İsrail zaten hep böyle bir işgal peşindeydi. Onu belirtmek istedim. Hemen devamında kıymetli dostlar tabii özellikle de Jolani şunu belirteyim. Hani gördüğüm kadarıyla şu an yeni Suriye hükümetindeki
en medyatik kişilik. Herkes Jolani ile görüşmek istiyor. Jolani dünya medyasında kendine bolca yer ediniyor. Daha öncesinde şöyle de bir eleştiri vardı. İşte vay efendim, Türkiye HTŞ'yi terör örgütü olarak kabul etmiyor mu? Biz niye HTŞ'nin lideriyle görüşüyoruz? Biz niye işte İbrahim Kalın gidiyor HTŞ lideriyle beraber arabaya biniyor? Ben sizlere ne demiştim? Biz artık oyunu kurallarına göre oynuyoruz. Artık aynı Batılılar gibi oyunu oynayacağız demiştim, değil mi? Artık evet, oyunu kurallarına göre oynuyoruz ki dün İngiliz Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkililer bizzat Koloni ile bir görüşme gerçekleştirdi. Hadi aynı soruyu onlara da sorsanıza. İngilizler HTŞ'yi terör örgütü olarak kabul etmiyor mu? Veyahut da Avrupa Birliği terör örgütü olarak kabul ediyor, değil mi? Ama kıymetli dostlar, İngiliz diplomatlar bugün Jolani ile görüşmüştü. Yani İngilizler ziyaret edince sıkıntı yok. Onlar da terör örgütü olarak görüyor. Ama Türkiye ziyaret edince vay efendim biz ne yapıyoruz? Yani bunun gibi lütfen tuzaklara düşmeyin. Türkiye artık oyunu kurallarına göre oynuyor. Fransa bugün kaç yıl sonra Şam'da bulunan büyükelçiliğine bayrak çekti. Devamında von der Leyen Avrupa Birliği Komisyonu'ndan bugün Türkiye'deydi, değil mi? Cumhurbaşkanımız Erdoğan açık açık söyledi yani. Siz bizim artık Avrupa Birliği olarak Suriye'deki oradaki varlığımıza ilişkin bir köprüsünüz. Biz Türkiye sayesinde Suriye'de bulunacağız. Suriye'ye yardım edeceğiz demekteydi von der Leyen. Sözde onlar da terör örgütü olarak görüyor. Teröristlerle iş mi yapmış oluyorlar? Hayır. Onlar bir oyun oynuyordu. Artık Türkiye dedi ki yeter arkadaş, ben de siz nasıl oyun oynuyorsanız ben de o şekilde oynayacağım dedi. Mevzunun özeti bu şekilde kıymetli dostlar. Hazır Jolani demişken, bu arada Jolani diyorum ama bazıları diyor işte Kolani falan. Yani ben Jolani demeyi seçtim çünkü farklı telaffuzları var. Doğrusuna da baktığımda pek bulamadım. Kıymetli dostlar, hani özellikle dedim ya, Jolani şu an çok medyatik bir kişilik, herkes onunla görüşüyor diye yeni Suriye hükümetinde. Şimdi özellikle de sosyal medyada farklı tabii algı kampanyaları da yürütülmeye çalışılıyor. Bu algı kampanyalarını kim yürütmeye çalışıyor? Tahmin edeceğiniz üzere bölgedeki YPG, PKK mensupları. Ne diyorlar? Dün de bir tane işte adam Jolani'yi yanına almış, röportaj yapıyor. Diyor ki işte Suriye'deki Kürtlerin varlığı ne olacak diye falan filan soruyor. Daha sonrasında bir altyazı eklemişler veyahut da işte bir çeviri yapmışlar. Ne diyorlardı? İşte Jolani duyurdu. Özellikle de Türkiye'nin daha önce kontrol altına aldığı Afrin'de dahil olmak üzere tüm daha önce Kürtlerin yaşadığı bölgeleri Jolani Türklerin elinden alacak. Durun daha gülmeyin, devamı var. Jolani gidecek, o bölgeleri YPG PKK'ya verecek. Bunu demiş Jolani sözde. Yani hiç mi ahlakınız yok ya? Jolani sanki böyle bir şey demiş gibi bir algı oluşturdular. Neymiş? Türk ordusunun elinden Jolani bir yere alacakmış, YPG PKK'ya verecekmiş. Hiç bunu atanlarda kafa da yok. Bunlar diyorum ya, yarım akıllı bu YPG PKK'lılar diye. Sanki 2-3 gün öncesinde Sayın İbrahim Kalın'ın Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı'nın şoförlüğünü Jolani yapmadı da onun kardeşi yaptı. Ulan adam zaten Türk Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başkanının şoförlüğünü yapmış. O adam gelecek bir de Türkiye'nin elinden toprak mı alacak? Yani hiç mi kafanız basmıyor? Bunlar dedim ya, neye umut bağlayacaklarını şaşırdılar kıymetli dostlar. Bunu da bir düzeltmiş olayım. Suriye'de sadece YPG PKK'nın hayalleri başına yıkılmadı. İranlılar Suriye'de yaşanan büyük hezimet sonrasında ne mi yapıyor? Görmüş olacağınız üzere İranlılar kıymetli dostlar bu şekilde ağlama törenleri düzenliyorlar. Şu an İran'daki anlık durum bu şekilde. Sözde İranlı mollalar ağlayıp Hazreti Ali'den yardım istiyorlar. Ama bir şey değil mi kıymetli dostlar? Suriye'nin kaybedenleri listesinde YPG, PKK, Esad, İran, Rusya, daha sayarız devamını ama özellikle de birincilik anlamında Rusya mesela birincilik, ikinciliğe gelmez. Bu Rusya 3. 4.'dür kesin bu sıralamada kaybedenlerde. Ama kıymetli dostlar, birincilikte YPG, PKK ile bölgedeki İranlı Şii destekli milisler ve bu çerçevede dolaylı olarak İranlılar sonuna kadar kapışırlar. Hangisi daha fazla üzüldü gerçekten de tahmin etmek çok zor. Adamlar görmüş olacağınız üzere iyice kafayı sapıtmışlar. Hazreti Ali'den yardım istiyorlar. Yani aklım almamaya başladı. Bunlar neye inanıyorlar? Bunlar nasıl bir kafa güdüyorlar? Gerçekten de çok zor. Yavaş yavaş bugünkü haberlerimizin sonuna geliyoruz. Çok uzatıp sizleri sıkmayacağım ama son olarak da mesela kıymetli dostlar, Suriye sahasına ilişkin hani sürekli merak ediliyor.
ediliyor. Türkiye'nin Aynel Arab'a ne zaman operasyon yapacağı. Dün gece saatlerinde Aynel Arap'la Türkiye sınırındaki beton blokların kaldırıldığını Suriye TV belirtmekteydi. Tabi sahadaki durum ne? Muhalifler Aynel Arap'ı, bazıları diyor işte HTŞ alacağı yeri aldı. İşte Aynel Arap operasyon yapılmayacak. Yeni Suriye ordusu Aynel Arap'ı Türkiye'ye bırakacak. Türkiye hareket yapacak. Vallahi işte böyle değil. Özellikle de Türkmen destekli Yeni Suriye ordusundan personeller, görmüş olacağınız üzere bir video getireceğim şimdi karşınıza. Adamlar resmen Türk devletine yalvarıyor. Lütfen diyor bizi salın, Aynel Arap'ı alalım diyor. Video bu karşımıza gelsin. Biz bugün Türk devletimize saygılarımız çoktur elhamdülillah. Ben de bir Türkmen olarak konuşuyorum bugün. Biz Türk devletten istiyoruz ki bize yol açılsın. Kimse destekini vermiyor. Kimse bir şey verseler yola açılsın biz gideriz. Bugün bu bütün milletin derdi neymiş? Ne için buradaymış bu bütün millet? Ne için? Namusunu için, şerefini için, her şey için. Yani bu adamları nereye durduruyorsunuz siz ya? Adamlar savaşmak için yalvarıyor. Önümüzdeki günlerde zaten bu izin de artık yavaş yavaş çıkacaktır. Bir bakmışsınız Türk ordusu bizzat, hacı siz yoruldunuz zaten yeterince, kenara bir çekilin. Ben hiç böyle zaten personel dahi kullanmadan uzaktan insansız hava araçlarıyla pıt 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 halledivereyim. Daha sonrasında siz bomboş mahallelere kendi zırhlılarınızı, kendi Toyota pick-up'larınızı sokun. Sonra ben zaten kontrol etmeye gelirim diyecek. Böyle de bir ihtimal var. Yani açık bir şekilde ABD desteği de artık yavaş yavaş çekildikten sonra ne olacak? Sarı torba fabrikaları yavaş yavaş artık ciro rekorları kırmaya başlayacak. Bugünkü haberlerimizin son kısmında kıymetli dostlar, kapanışta sizlere kısa bir video paylaşacağım. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Yardımcısı Gökhan Uçar. Gökhan Uçar özellikle de Türkiye'ye uygulanan, o zor zamanlarda uygulanan ambargolara ilişkin çok güzel cümleler kurmuştu. Bugün benim bayağı bir dikkatimi çekti. Saha İstanbul toplantısında yaptı bu konuşmaları. Son olarak da videoyu bitirmeden Sayın Gökhan Uçar'ın o gerçekten de derin mana dolu açıklamaları bir karşımıza gelsin. Özellikle şimdi savunma sanayiyle tabii hepiniz ilgilisiniz. Yani takip ettiğiniz konular. Birkaç kritik kavram var. Bir de AYTAR var. Kontrole tabi ekipman anlamına geliyor. İşte son kullanıcı belgeleri var. İşte ben bunu imzalıyorum, başka bir ülkeye vermeyeceğim. Satan ülkeler, ihracatçı ülkeler bunların üzerinden takip ediyorlar. Yani bir şeyi bize verdikleri zaman bir üçüncü ülkeye satışını ya da işte onu alıp kullanıp daha iyisini yapıp başka bir ülkeye ihracatımızı işte engelliyorlar. Azerbaycan-Ermenistan savaşında biz gördük ki bunların da bir karşılığı yok aslında. Adamlar bize çöp veriyorlarsa çöpü bile vermez oldular. İnanın öyle, yani adam tornavida, yani vida veriyorsa vidayı da vermez oldu. Dolayısıyla öyle bir ekosistem geliştiriyoruz ve kuruyoruz ki tabii ki maliyet etkinlik çok önemli. Yani her şeyi içeride yapalım. Bir noktada maliyet etkinliği tabii olumsuz yönde etkileyebiliyor. O noktadan vuruyor bizi. Biz nasıl söyleyeyim, birden çok ülkeden alabildiğimiz teknolojik bir derinliği olmayan ürünleri farklı yerlerden tedarik ediyoruz. Ama hiçbirinde tek bir ülkeye bağımlı değiliz. Üretim bantlarımız mesela, yani özellikle Azerbaycan-Ermenistan savaşında İHA'larla ilgili çok ciddi bir şekilde durdurmaya çalıştılar ama ne TAİ ne Baykar'ın üretimleri hiçbir şekilde etkilenmedi. Üretim bantları aynen çalışmaya devam etti. Hadi videoyu bitirmeden bir tane bonus da ben ekleyeyim. Gökhan Uçar açıklamalarının devamında Türkiye'nin, dikkatli dinleyin, Türkiye'nin 5-10 yıl içerisinde hiçbir motor konusunda sıkıntı çekmeyeceğini de söyledi. 5-10 yıl içerisinde ne olursa olsun her türlü motoru Türkiye'nin kendi imkanlarıyla üreteceği müjdesini de verdi diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzda gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.